Abishan for ma munyina kwa aba sase mo poko to say ye ka kire mo say enne ye be koso e wo tachiman a eye o mudwumadi o matwemedi na kobono ye de ni nyina e be bro e wo hase nananom afiase a o mo ba aprama no so nananom e ba maako esi ai ohene ana ohema a woni etua nui eye sunwan man hema ono na woni ne dom e ba nananom bebre ana afiase a o mo eba agoframa no so se wohwe mfoni ene niam e wo hono ma eje se bonfo aka won ho bom se yefunu ba ko mu ade ena wo mu edi duma ete sei ede sisi ya ide nipa yetwa mu nyina eye sunwan mahima ana eba na hima ana edanda no ho kama ewo edom ni emu no pasem ese efe na elika so hwe na ma so na dia efe ni na mahima ena na mahima ana ebiasa ebiasa oyo pasem ni se setian no mun ka se before emefa ekodi anunti bonfo etimpa obodi bibla ti se ni se mo ko mo bom no why say ye fun ba ko mu ade na da chan kwa ma bi no ntima hu se bonfo so e wa ade na ko ma ye bibia e se wa ha ne wa ha se ye de na ko bi ni na bi ni na na e bro abusha ye fiase na de ba so bia no ya mamo awu mede ade ko fe kakari wono mo ha mo amu e ba ye nyina ne be mo maako na ya kese de bi si a ete abusha se na mu si ase ya ye ni kan pe wu ene se go hu kente afodo pe ba wa buche ene ye ma obo na mu na ase na no wo so de se ya wan ko si a wo mu eje won na no ababa ane yoyo no enye agro na so na mahima twemu a na fe ahemfo aka akire no so ya de won aso ho asem abro meden ya de ko ka kare ha de kino ma masandi to bi so ada bi so ko ni mu na sia ya de bi ba ti sei